Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami suplemen bahan PA Morianta, tanggal 28 Mei seh ku bas tanggal 3 Juni tahun 2023. Alu bahan ogenta, Johanes 17 ayat 20 seh ku bas ayat 26, temata e me kinipersadan kalak si tek. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas Johanes 17 ayat 20 seh ku bas ayat 26, i jenda siidah makana, i bas ayat 20 katakenna, "Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku." Jadi, sioge judul besarna i bas pasal 17 enda, Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Tapi adi bas ayat 20 sioge maka, i jenda Jesus labo saja ertoto kerna ajar-ajarNa, tapi Ia pe ertoto nandangi kerina kalak si tek, gelahna banci min kalak si tek e pe, nggeluh ia i bas kiniersadan. Moria kekelengen Tuhan, Sue ras temata, kiniersadan kalak si tek. Kalak si tek man ise kin enda? Kalak si tek man Yesus me bage. Jadi kalak si tek man Yesus lit kiniersadanna si ilandasi alu takut akan Tuhan. Kalak si tek man Yesus, kiniersadanna e ilandasi alu erkemalangen man Tuhan. Jadi, kalak si tek harus kepe lit kiniersadanna erpalasken Kata Tuhan. Sebabna, adi kita ersada saja, lit kiniersadanta, tapi adi labo i bas kiniersadan kalak si tek, Banci saja kiniersadan e labo ipalasi alu takut akan Tuhan. Tapi adi pagi lit ikataken kiniersadan kalak si tek man Yesus, otomatis kiniersadanna e enggo dilandasi alu takut akan Tuhan. E maka, temata enda kiniersadan kalak si tek man Tuhan Yesus. Kiniersadan kalak si tek man Tuhan Yesus, otomatis kiniersadanna e enggo idasari alu takut akan Tuhan. Tujunna jenda dua. Sada gelah Moria meteh kerna pertoton Jesus kerna kiniersadan kalak si tek. Jadi i jenda siidah makana Jesus la diriNa nca itotokenNa. Jesus labo murid-muridNa nca itotokenNa, tapi Jesus notoken kiniersadan kalak si tek. Engkai maka Jesus notoken kiniersadan kalak si tek enda? Gelahna i bas ayat 21 ndai ikatakenna, "Ertoto Aku man bandu gelah ersada min ia kerina." Ise e? E me kap kalak si tek. "Ersadalah min ia ras Kita. Bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku." Jadi, e me i jenda alasan Yesus notokenca gelahna banci lit kiniersadan kalak si tek enda, gelah tek doni enda maka BapaNa kap si nuruh Ia. Bagi Yesus ersada ras BapaNa, bage ka min kerina kalak si tek enda lit kiniersadan i bas Ia, gelah adi ersada kalak si tek enda, ersada ka ia percaya man Tuhan, ersada ka ia percaya man BapaNa si nuruh Tuhan Yesus reh ku tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, tujun si peduaken, gelah Moria nehken penampat tanda kiniersadan kalak si tek i doni enda. Jadi, nehken penampat enda man kalak si membutuhkan. Beda manusia tentu beda kebutuhenna. Ada manusia ini, dia tidak butuh lagi disampati secara materi, tapi dia butuh perhatian, butuh dikunjungi. Adi kalak si sakit, kai kap dia butuh? Dia butuh kesehatan me bage. E maka adi umpamana sieteh, lit, i jenda dokter si mejile ertambar, ku je sitaruhken. Ntah kita beluh erbahan ramuan me bage, tapi sitotoken ramuan enda dah ndu banci kangkak kita erbanca, umpamana ntah kalak si sakit mah ia, gambar kuta ban ia. ras telur kuning ayam kampung, umpamana. Biasana mejile ntu obat mah, umpamana bage. Jadi, enda deh ndua dilosi man terakhir kita kan berdoa kepada Tuhan. Enda pe, banci ka nge si bereken man temanta. Jadi, nehken penampat nina enda labo materi saja. Adi sakit temanta ntah sieteh lit obat tradisional yang bisa kita meraciknya, si bereken. Bagi kata kami perlebe ndai. Adi berdukacita temanta e kai kin kak ndu ia perlu? Kehadiran kita. Selain kehadiran kita i je kita ngapuli ia, bage pe ia, adi kin memang ia kekurangan secara materi, dia pe butuh ka nge enda bantuan materi me bage. Jadi, nehken penampat nina enda, sinehenlah kai kin temanta enda si perlu man sampaten. Mungkin bagi orang yang pengangguran, la lit dahinna, penampat si terakap kel akapna ibereken man bana, ia bereken man bana pendahin me bage. Ada lowongan kerja untuk dia. Jadi mungkin bagi kalak si kin memang sekolah atena, la lit dana orang tua, yang dia butuhkan i je e me kap bantuan dana. Jadi bas kita nehken penampat enda pe sinehen kalak. Penampat kai nge enda si cocok si ibereken man temanta. Jadi nehken penampat e tandana kita ersada. Tanda kiniersadan kalak si tek i doni enda. Kita nampati enda labo erkiteken sada gerejanta saja, la sada kinitekenta saja. Tapi siapa saja yang kita tahu butuh pertolongan, mari kita nehken penampat. Adi si oge jenda i bas bimbingenta, maka konteksna jenda, ya, e me kap Aksi Moria se-GBKP nampati gereja GKPM, Gereja Kristen Protestan Mentawai. Jadi jenda, Aksi Morianta e me BPP Moria GBKP erbahan komunikasi ras pengurus pernanden GKPM nungkun kerna kai-kai saja keahlian ntah pe skill si niperluken pernanden GKPM. Jadi, enda percaya kita sudah diaturkan oleh Morianta kari me bage, pengurus Moria Pusatta, janah e pe la ka terlepas bas kita. Mungkin kari enda, si TMK kari tindak lanjutna bage ia. Janah si peduaken, Moria mpeberkat tenaga pelatih rikutken si niperluken pernanden. Jadi kita enda nampati pe rikutken apa yang mereka butuhkan bage. Alu anggaran biaya si enggo isikapken Moria GBKP. Jadi kita enda, cibar Moria Klasis pe berkat, ntah Moria Pusat pe berkat, dan mewakili Moria nge kita enda me bage. Mari dage sidukung. Alu totonta, mungkin tah lit kam pe umpamana kari pemindon pe secara dana, ya, asa gegeh ras kengasupenta, mari radu ras kita ikut muat bagin. Jadi, si peteluken jenda aksi Morianta i bas sektor ntah pe runggun nuriken bentuk kegiatan ekumene si banci silakoken i bas daerahta sekalak-sekalak. Jadi, mungkin siidah, i bas inganta ntah lit panti jompo si banci sikunjungi nehken penampat, mungkin saja, panti asuhan si banci sikunjungi kita nehken penampat, me bage. Jadi, kami percaya, ya, pasti ada, masih adanya orang-orang yang membutuhkan pertolongan kita. Lagi secara materi, mungkin kehadiran kita lewat doa kita, lewat perkunjungan kita me bage. Tapi kalau orang yang kekurangan secara ekonomi, pasti yang paling dia butuhkan penampat i bas kita nari, e me kap bantuan secara materi. Kekelengen ni Tuhan, mari dage i bas sektorta, i bas runggunta, ntah lit sekelilingta, ada orang yang membutuhkan, la pe sada kiniteken kita, marilah tergerak hati kita untuk menolongnya. Apalagi si sada perpulungenta, sada runggunta. Adi lit nge i je ia kesusahan kal, marilah kita memberi kepada dia bage. Sebabna bagenda, adi kalak si mere enda alu ukur meriah, pasti ertambah-tambah lalap, alokenna kari rejeki bage. Janah orang yang memberi itu pasti bahagia hidupna. Kepeken riahen nge kita mere daripada ngalo lalap bage. Jadi, ola kita mbiar mere, kai si ngasup si bereken kita, si bere. Adi toto ngenca toto, adi waktu ngenca waktu, adi kehadiran kita ngenca kehadiran kita, kita berikan. Sanggup secara materi, materi kita berikan. Adi ilmu pengetahuan kita, itu kita berikan. Kalau ada talenta kita yang dibutuhkan oleh orang yang membutuhkan, mari kita berbagi. Intina jenda, ola kita pelit berbagi kepada orang lain apa yang mereka butuhkan. Moria kekelengen Tuhan, i jenda judul kecil kita i bas kotak si kecil enda e me kap ekumene. Jadi, sekalipun kita berbeda, kita itu tetap satu. Kiniersadan kalak si tek. Maka kita pe selaku Moria GBKP, kita pe seharusna ya bersosialisasilah dengan gereja-gereja tetangga, baik PGI, bage pe di luar PGI. Jadi di kita Bengkulu lit i jenda PGIW, ada ibadah kaum ibu yang memang si tergabung i bas anggota-anggota PGI. Lit ka jenda OWK, jadi lit ka Persekutuan Ekumene Wanita Kristen, interdenominasi, la PGI ngenca je. Lit ka i bas Gereja Injili nari, karismatik ka, bage. Jadi kita memang itu bersama-sama beribadah setiap sada kali sada bulan, ndai i daerahta i Bengkulu. Jadi lit i jenda ibadah kaum ibu yang memang tergabung i bas anggota PGI, bage pe kaum ibu si tergabung ka i bas ekumene. Bage pe lit ka persekutuan ibadah i bas BKSAG, Badan Kerjasama Antar Gereja. Jadi, semakin banyak kita bergaul dengan orang lain, pengetahuan kita pasti semakin banyak. Pemahaman kita, artina pasti mbue pengalamenta bage, pasti tambah wawasan kita. Maka ola anti kita man kalak si di luar daripada gereja kita pe. Apalagi kita sebagai seorang ibu, seorang Moria, mari dage kita sanggup kita bersosialisasi ras jelma si deban, membawa pengaruh positif bagi orang lain. Tunjukkan kita enda nande ingan tertande, nande si ngasup kita mbereken pelayanan si mehuli nandangi kalak si membutuhken. Jadi, kita saja bukan hanya menjadi ibu bagi anak kita, bukan hanya menjadi anggota gereja kita, mungkin lit je permata si merantau, tetapi bagi orang-orang yang membutuhkan. Mungkin jumpa kita ras anak yatim piatu, banci min kehadiran kita e igejapkenna dia memiliki seorang nande. Nah, ketika kita berkunjung kepada dia, bage. Mungkin kita bisa mendampingi anak-anak yang broken home. Mungkin banci sidampingi anak-anak yang putus asa. Ertina, asa talenta si lit i bas kita, mari kita berikan untuk kemuliaan nama Tuhan. Talentanta enda sibahan min jadi mempererat kinirsadanta. Kita enda erbage-bage sada ras si debanna. Erbage-bage pemetehta, erbage-bage latar belakang pendidikan, latar belakang ekonomi, erbage-bage status sosial kita. Tetapi kita bisa satu di dalam Yesus Kristus. Kita itu dipersatukan karena Yesus Kristus. Keleng ate Tuhan ngenca ngasup si mpersadaken kita. Keleng ate Tuhan si erbahanca kita ngasup nggeluh ersada. Ersada guna muji Dibata. Jadi, adi siterusken ndai i bas renungenta Johanes 17 ayat 20 ndai seh ku bas 26 me bage, i bas ayat 22 iterusken kami, "Kemulian si iberekenndu man bangku enggo kubereken man bana gelah ia ersada bagi kam ersada ras aku." Yesus selalu berdoa, bukan hanya untuk murid-murid-Nya, tapi kepada semua orang percaya, gelah lit kiniersadanna. La saja sapih-sapih kita nggeluh ersada, tapi kiniersadanta e pe bage ka min kiniersadanta pe ras Kristus, ras Bapa pe kita ersada, Bapa si mengutus Anakna. Ayat 23, "Aku ersada ras Ia janah kam ersada ras Aku, gelah Ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng atendu Ia bagi keleng atendu Aku." Yesus menjelaskan bahwasana Bapa si ni Surga labo saja man Yesus ngenca erkeleng ate, tapi nandangi kerina kalak si tek. Kekelengen Tuhan Dibatanta pe labo pernah ersibar man banta sada persada. E maka ayat 24, "O Bapa, ateku min gelah kalak si enggo iendeskenndu man bangku ersada ras aku i bas inganku, gelah banci idahna kemulian si iberekenndu man bangku, sebab kam kelengi aku, ope denga pe doni enda ijadiken." Kekelengen Dibata e dulu, sekarang, dan selamanya tetap bersifat kekekalan. Ope kita tubuh pe ku doni enda, Dibata enggo ngkelengi kita. Janah tek kita i bas kerina situasi geluhta, Dibata tetap ngkelengi ras mperdiateken kita. Tapi tergantung uga gundari kita. Apakah kita tetap njaga kiniersadanta ras Dibata Bapanta? Apakah kita tetap njaga kiniersadanta ras Tuhan Yesus? Kekelengen ni Tuhan, arah renungenta enda, mari sijaga tetap hubungenta antara satu dengan yang lainnya. Adi sikataken kita tek man Dibata, kita nggeluh i bas kiniersadan takut akan Tuhan. E maka seterusna jenda i bas ayat 25, O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap, janah kalak si enggo iendeskenndu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Sekalipun manusia tidak bisa langsung melihat Allah itu, tetapi lewat karya Anak-Nya Yesus Kristus yang sudah mati dan bangkit bagi kita, enda min erbahanca kita banci nandai Bapa si mengutus Anakna e. E maka ayat si terakhir, "Kam enggo Kupetandaken man bana janah Kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenndu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia." Tuhan Yesus mau kita di dalam kehidupan kita, kita tetap menjaga persatuan kita, hubungan kita yang baik ras Yesus, hubungan yang intim. Adi kita nggeluh ersada ras Yesus, perilaku kita pe semakin hari semakin menyerupai perilaku Yesus. Adi kita nggeluh ersada ras Yesus, caranta rukur, e pe akan dipengaruhi oleh biak-biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. E makana kerina kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda kami percaya, kita inilah orang-orang yang percaya. Adi sikataken kita kalak si enggo erkiniteken, mari dage sipererat hubungenta radu ras kerinana. Ola si rubat-rubat, ola si panjang punjuten, ola si pandang-pandangen, tapi saling mendukung, saling menopang, saling mendoakan. Adi enggo bage silakuken, kita si ngaku selaku kalak si erkiniteken ngasup njaga kiniersadanta. Erbage-bage talentata, erbage-bage pendahin ras ekonominta, tapi e labo menghalangi kiniersadan kita. Tapi tetap kita menjaga kiniersadanta i bas Tuhan, nggeluh kita i bas kiniersadan. Engkai makana harus kita nggeluh ersada? Karna Yesus sendiri ersada ras Bapana. Janah kita enda anak-anak Dibata. Mari dage sijaga kiniersadanta satu dengan yang lainnya. Janah sijaga kiniersadanta ras Yesus, sijaga kiniersadanta ras Dibata Bapanta, si nuruh Anakna si Tonggal guna nebusi dosa-dosanta. Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Mari dage sicidahken kekelengenta alu nehken penampat nandangi jelma si deban, tandana lit kiniersadanta satu dengan yang lainnya. Tandana kita ersada ras Kristus, tandana kita ersada ras Dibata. Mari dage sicidahken penampatta nandangi kalak si membutuhkan. Asa gegeh ras kengasupenta, mari dage ola terjeng aksi ras diskusi ngenca kari nehken penampat enda, tapi mulailah dari hal yang kecil. Sehken penampat sue ras si iperluken teman-temanta. Asa gegeh ras kengasupenta, sisehken penampat nandangi jelma si deban, e me tandana maka kita nggeluh ersada ras Ia, nggeluh i bas kiniersadan erpalasken keleng ate Tuhan. Amin.